Iya paganayan sian na kagina migkalabung tanu den. Na makausul ta bun. Sa ya ta ba antu pakausul na ngintu su duambala sa maitu antu na da den kaangapan. Kaupama ka da den kaangapan na entu pan ba ka sumangkad tanu mana su kabalalakaw. Da den mantu sia tu. Su magsia sa kuana na sia den tanan. Maestro. Bali, kagina ka da den sa maitu antu kapagapagadan. Apia upama nin ka aden pinasabut na da den makadalepas sia sa ukit rekanin den a kiug intu. Na di bun mana mababali basi makabalawag kanu nia ba a limudan tanu, Bapa, kagi. Dalem kami tu sa maitu antu na bagu tanu ba inia punan a bitiara atawa ngin i mambitiara tanu sia na mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa ya nin mana na mapandua tanu sa taupikan tanu nu Allahu Ta'ala sa ukit a kapamagayun. Insya Allah. Kapian a mambebetad, kalendu na umur. Na ipendual ku den sa reka entain i matendu nengka. Madakel i manga ulama. Enduken, sia sekanu nia mambu tampal. Ya usto makagaga bun. Makagaga. Makagaga. Makagaga, na. Na kagina inenggan ka sa permiso. Na nia su manga authority, na Ustad. Wata ni Ustad Abdul Fatah di. Uway, uway. Nia menem i ulama nia sa Kuwait. Na seka ren ka seka bun den i tampal sa kuan, kena matua. Manga Madinatul Munawwarah ba nia ba? Mapia, mapia. Anu, na mangeni tanu sa Allahu Ta'ala, ha? Ya tanu den pangenin na su langun nu manggula na mapia, endu malebud, insya Allah. Insya Allah. Amin ya Allah. اللهم اجعل هذا اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم إننا آمنا بكتابك واتبعنا رسولك فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ناجحين في حياتنا، واجعلنا نافعين أنفسنا وأهلنا. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا. آمين يا الله. ونخدم ديننا ووطننا، وأن ننصر كلمة الحق والإيمان. ربنا واجعلنا مخلصين في أفعالنا، صادقين في أقوالنا، واحفظ اللهم والدينا يا إله العالمين، وأعطنا النصر القوي يا مجيب السائلين، يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال، حول حالنا إلى أيسر الأمور. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kagina kami tu sa maitu antu sa nakapasad su ukit a kinapagistighfar, u enggagaisa sa rekitanu sa ula-ula a nangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa taupik, limu. Na apia ngin pan sa maya nia na gemanat sa sakataw, dua kataw, labi-labi den u mapira kataw ka apia ngin den. Na aden bun mbibidayan nin. Ugaid na entu ba i kaped antu a pinangeni tanu na apia mbibidayan na maisa. Kagina kami tu na unan u di ku pan sa maitu antu makapalangka i laki a bitiara. Na kena ya nin mana i di nu katawan enggu di nu kilala. Sekami ba nia manga pagari nu. Na sabap sa sia tanu nakambetad atawa napapantagan sa walay na lukes a maya nia atawa suldu atawa lukes u tamampar sekanin sa lukes, mana lukes a maya nia a si Hadja Datu Karnain Masukat. Na ya paganayan lun na amaika mana den tadem aku, na kagagawan i ginawa ku sa nia ba a bitiara, ya nin sabap na nakadalum den su manga lukes ami. Sabap kanu entu, na nia sekanin a minayanayan, ya nin tagapeda, na lukes ami bun a nia, a nia ba su naingaranan paganay sa si Commander Dating Kadiap. Ha? A ganat sia sa kapimpiran, sia naguyag-uyag, ugaid na muntay bun den i unayan u Peter Wadal. Nia ba a manga lukes ami. Na nia ba i sabap a kapagkagaga na ginawa ku ka amaika panademan ku kanu timpu nu bitiara a maya gatasan pon i lekami a bibir. Na kaped ba i nia ba a mikahanda su Allahu Ta'ala sia ba nakanggulalan, ya nin mana na kinasumpat u umur u manga lukes ami. Ya pan mula i sekami tampal sa wata. Ya nin sabap na su sia pan sekanin sa gobyerno atawa sia sekanin sa kapapantagan, military. Na initagak nin su pidtaru a kamimilitary nin ka inagu nin su sekami a kadakel-dakel a tampal sia sa kabuntalan. Initagak nin ba entu ba sa ula-ula a ya nin kinatagak ku na nandaleng ya nin su langun nu kadakel-dakel nin pagari nin. Mori a taw nu entu ba Hadja Datu Mantikayan Masukatan antu sia sa Daludug a Pulangi. Na inagu kami nin sa timpu entu ba su Damiug a Bedtuan sa Datu, Damiug a Bedtuan sa Surutangka. Guligaw den su pidtaru a kapenadalem. Na inimbuluntari nin su bager a sia pun sa gobyerno, ya nin mana na su kapagadan magidsan i sia mukay sa ig enggu sia mukay sa tepad na inimbuluntari na nia ba lukes ami nia, ya nin mana na linemuwa sekanin sa balegka sa kamimilitary ka inimbalingan nin sia kanu ukit u kapagari a kambata-bata sa ya nin mana na di matagyali su langun nu kadakel-dakel. Dua ba nia siran inagu. Kagina ka maitu na nia ba i kapagkagaga ku, ka guna ba i nia makatingguma a bitiara. Tabia bu kanu manga suleg ku sa aden antu na apia napangulampas ku pakapanumpang i rekanilan a manggiginawa kanu laki bitiara. Na ya ku run ba i nia kabagunay na di kalu-kalu aden di run ba i nia pakatadem enggu aden da run makasot. Na tademan nin ba i nia ba kagagalu na bibiag pan. Na taman a masandeng ay pan i lukes ay ba nia. Labi-labi den i makatapi den siran ba nia. A ya nin mana na nia den ba i baliwan u pedsandengan ami a lukes ami nakadalung atawa lukes tanu nakadalung sia kanu tiakap atawa ka tiakap kanu pidtaru a kambata-bata ka magingedi. Na endu ka pan ka nakasot sa maya ba, apia nin ka aden i mambitiara pan su bitiara, na apia panun pan na di matag ba entu endemet u di nilan kasabutan. Kagina ka maitu na sabap sa nabulig tanu ba nia na aden antu na makausul aku pan baluman sa ikaisa. Na aden ba nia bitiara a nadsandungan den andang enggu aden bitiara antu pan kapedsandungan. Kagina ka maitu na ya ku ba antu pakausul na ngin ba i tanggana pamikiran sa ukit a kinapamagakata tanu sa ya nin mana na sia tanu napapantagan sa upama nin ka aden pamikiran atawa ka bitiara a ya nin mana na nadsandungan u isa dua kataw a taw, na saguna tanu pan sa maitu antu pembembaran atawa ibaramara kanu embata-bata papagaria, na antakuna ka punsingan tanu ka endu tanu gatarima u ngin ba i paras atawa ka mana nu pimbuli-buligan tanu bapa. Kagi, insya Allah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah. Itu teman sa ginawa kagina nagkaped aku nia sa kinaurep sia. Na tagampira kami. Pwede. Asi kita nu tagampira sa maitu. O, sa maitu. Alhamdulillah. Kagina liu den sa kanu kamumulusud sa tian kapapagaria, na ya bu man masiken a pagaria na endaw bun den. Endaw bun den i masiken. Sa ya nin mana kapamagubay ba nia. Kamawatan pan i kabuntalan nu tawagen. Ugaid aden masiken a laki wala. Na nia ba i pedtalu nia disgrasya bu i nia i kinaunut. Ya ku kabedtalu sa disgrasya, na entu ba bitiara ku antu sa kanu. Bitiara sia nu sa masgit antu penggiaman nami. Na da mambu kapageran ku na tig ku munut aku sia ka enggu ku pakauli sa walay. Uway. Bali nin na nia ba bitiara na matag ku nakineg, da ku kasabuti. Ugaid na nakineg ku. Na nia pan ba sa maya kasabut ku na sa saguna ba nia ba. Ba den upama na nadtangit aku nia na sabap sa kanu kabagali. Kagina nia ba manga wata, nia i prinsipal na dami. Na masiken i kabagalian nu lukes ami sa rintu. Ka su ina ku a lukes, na ya nian itawag su manga lukes nian na babu. Na namba bun ba i kadakelan nian sa kuan na, marhaban. Na marhaban ku sa limbaw, na timbang na kapikit bun man. Isa bu. Amaika ilay nian na isa bu. Su kanu menem i Charento a nia na lu menem nakuana kanu rekami a laki a napangamungan. Ka katawan nin i. Uway. Katawan nin. Na sabap sa kagina ya ku bitiala sa kanu na nakaunut aku bu sia. Ka nia bun i walay ku ka da kapagedan ku geda, di menem mapia i tagaken ku silan. Na iling-iling a matadul sa maya. Na dikena saki matadul. Uway, ka pekikineg aku a bagiling ku. Na nakakadu bun i ginawa ku, na ka nia tari menem. Maitu. Na sekita malemu taman makadsabuta. Ugaid a ya laki sia na nia bun mambu ka minggelat sa pinagunay. Ka nia ba i ama na wata nia. Uway, uway, uway. Uway. Na tig ku da pagilingin si Karmun. Ha? Uway. Na nakum ba ka sumpati ka kuni pedtalu nu manga pagali ku, pagali tanu. Ngin i nia ba? Kuman sa maya? Pakapantup ka. Nia ba i para su maratabat a makabetad. Ika pan ka enggaidan taman. Uway, uway, uway. Ya tanu kanggaid lun na ngin i kaminetag ka sa kulda? Maitu ba, maitu ba. Uway. Ngin i tangga na ginawa tanu ka endu pan makadsabuta i. Uway. Ka iling-iling sa maya nu kuana a partidu. Patarus ka kagina nakatindeg aku ka kena timpu na eleksyon saguna. Ha? Ha? Balik ka. Balas man. Ya ku bedtu sa balas, balas tu. Ngin i kena kauma kanu sia? Ngin i tangga na ginawa nu? Ka enggu tanu pan makadsabuta i ka aden antu. Na aden lu upama na maya sisanabutan a edtatabangan. Na balas ka kuna. Ka aden bun antu i gaid i. Uway, na ya ku su maitu katawan, ya ku makadtalu. Beda, pagusayin ku den. Na aden sia ba bedtuan sa muna isa na, aden antu na kalinian a mimbabata. Nia na ya maki mambu na su rekami a nia ba. Nia na mambabata na bun mambu. Di tan man i edtalu ni di kami nu idsambi sa tamuk ka, anan a di kami nu bun idsambi. Ya nin mana pangaluma kaw. Maitu ba. Ya nu pangaluman na si muna isa. Maitu ba. Maitu ba. Na samaya data tu pamangkid sia. Uway, manga pagali tu. Maitu ba. Pedtaliman tanu, di ka di sian tumalima, muli aku sa walay. Na saka man i partidu a. Uway, uway. Mapia gaid man i. Sekanu sa mana i papendawakan ku kagina sekitanu tampil. Ha? Uway, amu. Laki penggaid aku. Na ngintu, nakaayat? Nakaayat aku. Uway, da pan mapasad. Uway, na sa maitu man na tabia bu. Apia nengka aden sa maitu antu. Uway, magidsan pan su temampar sa lukes i muna isa sia sa kani ina nin. Enggu su lukes i muna isa sia sa kani ama nin. Natanan ku bun intu ba pinukitan sa taritib. Ugaid ya den katimbel nu tig na kagina amaika mailay den i siran ba nia. Na timbang a dua mbala den a lima niran na kaniran den su midsambala a waris patut sa kani muna isa. Alhamdulillah. Kagina ka maitu na apia nengka aden i aden ba antu na sagipatan nu a ya nin mana na tanda sa ukit a kinabulung tanu nia a nagingaran sa pidtaru a salangguni. Na tatap den sa amaika salangguni aden na ya den mambitiala sa maitu antu na nakaukit su pidtaru a pangenep atawa pangedung. Kagina ka maitu na nabanduan den sa gay sa maya embulung-bulung tanu paluman ka nan ba su itaritib kanu midsambala a waris sa ukit a kadsalanggunian na kagina ka kadsalanggunian. Na ya den sa maitu antu mambitiala na ngin ba i paras pembitialan sa kanu pidtaru a maratabat. Kagina ka maitu na aden ba antu nakawit a pamikiran ku a tig. Sa mana nengka nadtalu atawa inipabales lun i kagina ka minatag ka sa mana para sa kurta a mimbuntal sa pirak. Uway. Na salakaw nin man i ginawa nengka sa ininsusi nengka lun pun u ngin ba i nia ba. Uway. Entu kuna tig nengka ka bales ka kuna. Iya nin mana na para sa pinadsasaluludatan u nia. Uway. Na guna nin mabales, na iya nin mana na ukit a kadsambiya sa wata, sa tig nin aden wata nu babay a ya nami kalinian na mambata nami. Aden menem tig nin wata nami a mama a ya nami tig nin kalinian na mambata nu taman sa initenggu nin pan. Uway. Na pantag santu mana amayka ya den mambitiara i tipuanan u pidtalu a kambata-bata. Na u di bu den ka ibagukit sa iya nin mana na mapatindeg tanu sa ukit a kapagayun u dua taw sa ya ba antu papatindegan na panun antu i kasanayun sa iya nin mana na kambalay sa ukit a bilawatawan sa sia makasalibpun kanu wata babay enggu sia makasalibpun sa kanu wata mama, ugaid na munut kanu pidtalu a taritiban u manga lukes sa iya nin mana na semagad su taritib adab kanu pamageletan u manga lukes. Kagina ka maitu, na aden ba antu inibalundug ku lun sa guna nengka ladsagan a maya bangaruma ka. Na entu ba i nasulat a tangila ku antu, nakapangaruma ba nia galebek na mana, tabia maka-10 tabia na mana bun kagkagi. Kagkagi ba nia na amayka tanggata den kagi. Na aden antu na taman a di ta ma-comply su requirements nin na di ta pun makabaluy kagi, kagina ka bangaruma, na iya nin mana na aden manga requirements a aturan u pidtalu a kabangaruma, ka di masampay su pidtalu a kabangaruma amayka di masulat su requirements u pidtalu a kabangaruma. Amay menem kapagungaya i inidulu nu sa rekami sa maitu antu na puringan, iya nambitiara na kambata-bata papagarian na iya nin mana na tupan pagungayan na apia iya nin ka aden i aden kaadilan u pidtalu a balalakaw ba antu ba na apia ngin pan a di nin ipedemba entu ba ka isama nin kanu gauman ka tig nin arap-arap ami sa kagina iya nami inidulu na pagungaya kami na entu kuna katambiri nu ba mambu sa kanu pidtalu a pagungaya ka san tanu ba mailay i ukit a iya nin mana na kadsambi sa muliataw, ugaid na pangenin tanu sa Kadnan i aden antu na dsambian sa muliataw. Amayka makambengkinga su manga wata na kena besen iya benar i pedsambi sa muliataw, ka wata-wata nin san a tampil. Patar. Kineg ku sa aden bu sa penggulan nilan. Ay, aku nadtalu sa kanilan, na kagina masiken bun i walay ku, ka nakambungun tanu bun, uy. Ay, napaunut aku lun ka enggu di ku den maproblema i kauli ku sa Salimbaw. Bali nin na, ya taman mambu a nadtalu ku sa kanilan na sabap kanu kinagkilalay sa sekami ka sa entu nia, nauget kami den sia sa Salimbaw nia. Na aden antu na matagu gunan sa ginawa nilan i tig nilan, kuana, ngin i kangan ku. Ay tig ku ya man mapia sa taw na mamalisa. Ka makagaluma bun man i miskinan. Aw na makagaluma bun man tig ku i tatamuken. Ay, panun ya nengka gauma na pagali nengka. Ay. Pagali nengka man i gauma nengka na di ka nin menem-menem beluga upama. Na ilusak. Ya nin mana ba nia tirung, principal. Tig a paltiru ku nia. Ngin i pasa kabembitiala nu sa bangaruma kanu. Temon tu tig ku di ka pan, halt. Ngin namba? Mapia mambanisi, mambitiala. Na, ika kuna. Ukan ku den sia imay. Kami di kena ku spokesman na sa entu a. Uway, kuana bang ukan ku bu i. Ngin nia ba? Bau manang ku den man sa media. Ngintu masawal i. Ngin? Ay, tig manga media man sia naman. Maitu. Na nia ba i, sige na maratabat. Nani? Balingan ka sa ka. Nia ba i. 3,000 i namba. Ngin nia ba? Namba i tig nin na pangkatan atawa ka sige na maratabat. Ugaid na sabap kanu kasla na ginawa, na inapas sa 10,000. Nia ba? Ni? Uway. Bales ka kuna? 3,000 sa mana i sige na maratabat, pangkatan ba nan. Ugaid na sabap kanu masla sa ginawa nami, na inumbal ami 10,000. Maitu, maitu. Inapas ku tig nin 10. Uway. Taya-taya ku den pinapara. Uway. Abut ku sa kanu a manga pagali ku 10, misal sa kanu kapakilatan. Uway, uway. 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 Maitu ba. Nia ba tig nin. Alhamdulillah. Ugaid na ya tanu ulian i lukes ku antu, kapedtalu i lukes ta. Ay, cellphone. Uway, okay. Di panday ka. Di kambitiala pantag sa kuan a maratabat a maya 10, ka ya bu kambitiala san datu a maya telu. Na namba i nakadami nin sa ka. 3,000 bun datu i kambitiala. Mungkin tig nin a kapakilala ka, betul ka. Kuan, hati-hati. Enduken ka di? Ama, may nakatabu na si. Nakadalum. Tagantu ka na, namba i nakatabu na sa kami. Taman sa kapimbilan sa Bulawan. Kami sa kami pan, kapagalian. Taman sa lukes ami na niyo. Alhamdulillah. Pantag sa nia ba i inibetad a nia. Na ya paganayan na garangan nin na 3,000. Kagina ka 3,000 sa maitu antu na miparas a ya nia pembitialan na su telu a bansa. Buayan, Kabuntalan enggu Maguindanao. Amaika sia iganat kanu paganay a kambitiala lun, na amaika tig nin ka ya pangaluman a Buayan i Buayan bun, na 1,000. Ha? Apa? Amaika ya pangaluman a Maguindanao i Maguindanao bun, na 1,000. 1,000. Amaika ya pangaluman a Kabuntalan i Kabuntalan bun, na 1,000. Kagina ka maitu na embitialan. Ya ku ba nia kapedsusulun na aden antu na tig u pakaunsaling atawa pakakineg sa pendaw kaburung, ngin i nia kagasalin den su tandangan u pidtalu a maratabat. Na kena ba nia pedsalinen. Ya ku lun kapedtalu sa kena pedsalinen na amaika di sinabutaden su gemanat kanu telu a bansa a napunan u pidtalu a maratabat sa Buayan, Kabuntalan, Maguindanao na nan pan ba ka embitialan den su 3,000 a babeg. 3,000 su kawa, 3,000 su lenan, 3,000 su pinangastorian, embaluy a 9,000. Di kambitiala lu i 1,000, 1,000, kagina amaika bagaria, sa ya nin mana na di makamung su Buayan enggu su Maguindanao, ka ya bun di linguyen antu ba i 1,000 antu a babeg. Ha, 1,000. Kagina ka maitu na pantag kanu iniguna pun a ya nin mana na 1,000, na entu ba su inibanisil sa ya nin mana na nalulan lu ba su langun u lampa u adat amaika embitialan na inipagadan nilan sia ba kanu 10,000 a pembitialan a pangkatan. Ugaid na ya bu kinapapangunan sa 3,000 antu na amaika tekeden su 10,000 metad. Uway. Na aden antu na makiling ta sa taw a nia sia sa magsa ilud a nia. Sa tig nin ya nin buntal na ya nin kalulungawan na tupan 10,000 na 100,000 i pembitialan. Na temu ya nin para sa maya nia pedtinengkin tanu na aden antu na pebpangandam su pembetad sa 10,000, aden a tapikin sa tig nin, tig u ped, di ka pedtig ka na ka aden antu na ya nin sa. Uway, aden pan. Inunta na aden den maitu ba na palutan. Rekitanu nia maratabat sa Buayan, Kabuntalan, Maguindanao na barira i kinambitiala lun sa ya nin mana na tupan sa sandungan den ba nia na midtaman sa 30,000. Na namba i kinapapangunan sa 3,000, ka san ba munut i ya nin mana na idsa pan sa di idsa, na nan den ba i para sa ibagungaya kanu wata. Kagina ka maitu na sabap sa 3,000 antu, pantag kanu 7,000 antu, iniganap nin inunta na nan bun ba su langkapan u pidtalu a lampa u adat kagina sia sa maratabat na embidaya i betad na embidaya i adat. Temu ba antu tig u manga lukes na maya lampa u adat, su betad enggu su adat. Ugaid na betad anan na di den mapakay a di ba nan paganayan a mambitiala kanu ukit a kambitiala sa maratabat ka pulingan i betad. Pantag menem kanu adat na saguna ba nia timpu na gkapakay a papedsulen i adat, na gkapakay bun menem a ipenggampung ka di menem mapakay madadag su adat ka aden antu na di makilala su adat u Bangsamoro. Ugaid na aden ba nia adat a kinapasulen na makin embitialan ka pakabarda kanu talaguy nu pidtalu a kabagagama. A mabaluy a makasangkada kanu bagungayan na di menem kapakayan i ya bu makasangkada kanu ukit u kapagayun u dua kambalawaris na adat. Kagina ka maitu na apia nin ka aden, ya nin mana na upama nin ka aden lampa u adat na sia den ba inipageda. Sabap kanu entu Na kagina aden ba antu inuna nu a tanda. Samana su malidis na ya inuna na malidis. Na dikena menem basi magidsan sa ya nin sukut na ya nin bun menem palatut mana su salapang. Apia ngin pan basi na bida bun i kasela na palatut nin. Kuming kanu kalidis. Na pamagilay-ilayn bun menem su pakauma. Ka entu ba i pedtalun ku antu sa rin tu. Na makapangauma bun i miskinan. Na makapangauma bun menem i aden tamuk nin. Na ya antu pagingatan, tembu i pembibitialan tanu, ka bagabungan tanu i san sa maulianan. Na ya makua na di tanu kapamagayun a makadsimangataw. Na tembu bagibeden sa maya endu i taman a magaga. Taman a magaga. Bali, mana bun su bitiala ta sia sa kapedsanggula ba nia. Na telu a inged. Ugaid tig ku na amaika lu sa kami antu tampal. Lu tampal sa daya antu. Na di nami mambu pedtagaken i lekami. Ka di mapia i tagaken nengka i leka, adat betad. Uway, kagina nia tu sa Maguindanao a nia. Na isulun pamun intu i ka dikena ya pakauma i luwi. Ka nia ba i sana-sana nia tor ni Mama Dalandag sia kami. Na iya mun su bagu ingeden. Di ka nakasugat ka mangka, ha? Umana buka, ha? Di ka nakaturi minggelat sa, ha? Pinagunay. Uy. Ay, na gata na mangkit ko. Uway, na bali, ya nin mana sa mana, bay, ama na wata antu. Uway. Ya man mapia na, mana bun su nalayam antu. Amaika da su Maguindanao maya. Na amaika nan su Sibugay. Na entu bun ba su. Na sige. Bagistoria ku bu man. Sibugay, na entu den ba su Sibugay, na entu den ba su Maguindanao. Sia menem sa kapembitialan sa maya tatas. Na ya den tatap a kapembitiala sa tatas na nakat di tanu bumbalesen sa ngin namba. Ugaid na amaika sia sa kinadtupu. Sia kanu kinadtupu, na aden inan classification in, classmate. Nia bu su waki lun, ampun kanu bu a. U di kasugat. Amaika pebpunsingan ta i warna na tatas ba nia. Labi den u paras. Ka di bu kasabutan a pembetad sa tatas. Nambidaya i paras a bulu, sundang gu kampila. Kampila. Nambidaya bun i mana na entu ba i pembetad. Ugaid a kagina ba metad na nia saguna, di nin den pedsabutan. Di den intu. Uway. Uway. Na nia ba i pedtalun ku antu. Amaingka tatas, na san sekanin kanu tupu a datu, na entu ba binuayan tu. Sia menem sa upama na nakatupu sekanin sa maya ragi a mura, na entu namba sundang. Menem ka nakasultan, ka langun tanu mana tupu bu na sultan. Uway, saki bu i pedtalima. Na kampilan i pembetadan. Dalem kagina su manga timpu paganay, na langun antu ba na ya man mapangilay na endu i buntal paras nin. Sabap sa kagina malegen den pangilayn. Kaped den a kinua na sundalu. Uway, kanu martial law. Na entu ba, minggungan sa pinambuntal sekanin. Sa namba i buntal nin. Bali ka su sia menem sa kanu kapembitiala sa maya kawa, na namba i kawa, pangawa kawa, kawa kawa. Brother. Ugaid aden bu menem i natulun. Intu ba. Na nasabutan ka ba i bitiala na lusud ku na sa. Uway, uway. Kagina sa maya na di ku ka nian i kataw nian na tampil ku sekanu. Uway. Na seka den i pamumutusan. Ka di ku ka nian i masiken a benal i walay nami a nia. Na apia-apia ku nian bu angay nu sa maya na maya. Di ka mambu. Na. Ampun bu sa leka Bapa Direktor a. Uway. Bapa ku pan sa maya nia. Uway, uway. Na inda nu pakariwayan ku sa paidu a, kanu uli ali nia man nia. Sa maitu na tinarima kami nilan. Na inipetad ku su paras su maratabat, na minetad aku sa 3,000. Ugaid a dalem ka 3,000, na sabap kanu kasela na Ginawa ku kanu kauman ku na ginanap ku 10,000. Na nambitiala bun a kaka ku nia, kagina malu samaya pedsundul bun i waktu nia. Na temu pan namba na maitu, tig a basa na Arab alamat. Sa ya nin benal uni na 30. Na importante ka kuan aku sa bapa ku nia. Na namba 30 ba nan. Na ya ku kibetadun saguna na 25. Su 5,000 na endu nika pakaragian. Na panun i betad ku atawa ka malu ku pan isegan? Ngin i bagiseg nengka, pagumanan ka. Siya nengka bun. Pantag menem kanu kuan a kaka, rilai kanu bu sa nantu, pantag ki laki, ka nia ba i nawarisan ku ki ama. Su mufti muna. Uway. Ampun bu sa lukas ku nia. Na pantag kanu igan, su pedtimuan na sia guna mabatun sa sardonyx su pedtimuan. Alu, endu den i taman a magaga. Na su igan menem, endu den i mapia i paras nin na magaga bun. Na nakayat. Maitu ba? Bapa kaki. Uway, sa maitu antu. Nakineg tanu den sa maitu antu i kinapadsinampa nilan bitiara sa kanu. Langun na sekitanu san kanu. Nia manga babay nia. Nakineg nu intu. Nakineg nu sa maitu antu i inibetad iran. Na ya paganayan na su kawa a 3,000. Kagina ka 3,000 su kawa, na 30,000 sa maitu antu i wata na tamuk. Na ba, ha? Su wata na tamuk sa maitu antu na ya nilan nakabetadun sa kagina ba nia, saguna ba nia na 25,000. Su 5,000 na ibetad iran sa di pan mauma su kagkalilang. Maitu ba? Atawa ka kambulung paruman. Atawa ka endu den i kasulud nin sa maya gapakay amay na itundug. Na pamakikineg u. Kagina ikaisa kanu bun a kakumplituan nu nia ba a bitiara. Ha? Benar. Na di nami kalinian i aden antu na amayka masoparag tanu na kauray gay sangka amin nu. Sa mengin i kaya pembitiara na babay enggu mama, inunta na siran bu manga mama pembibitiara. Na ya nami kalinian na apia di kanu pedtalu na makaamung kanu, kagina ikaisa kanu sia ba aksesori su pidtalu ba nia ba a penggulan. Penggulan. Pantag menem kanu igan, na inibida niran bun intu sa endaw den i pinakamapia igan a magaga niran mamasa. Maya ba? Kumin sa marata igan na di niran magaga mamasa. Ha? Na mana bu ka isa na ginawa ku i insan ku. Nagagalu na di ku palauntan i kapagkalintad u pidtalu a kapapantagan a gay. Na ya ku kalinian na igan, u pakapamantun aku bun na igan a baguraman. Kagina ya ku kapagkalini sa igan a baguraman na apia endaw ku taman na magaga ku sumipit. Ha? Benar, mama. Mapia. Ugaid a amayka ya menem bitiaran i kapagungaya atawa kambata kanu wata. Na umana bu ka ya gaunutan i dua kataw ba nia, na ya den tatap a gapagatiluan tanu saguna na dua pirak a kataw. Na pakigataw den. Ha? Ugaid a ya tanu bun i sa maya nia gabaluy a bagugawanan sabap kanu rekitanu pagataw-taw na sawal sa midsa. Ha? Enggu sembag sa bangingilay. Maitu ba? Maitu. Nakineg nu intu, su 25,000 na nia den, nakabetad den. Su manga suled, manga lukas, nia ba su mahar. Bai Munisa, si Kagitaya. Uway, na nia den su 25,000. Su 5,000 na aden antu ininggaguri nin na umenem u ya nin kapegka, na paru itundug bun a meme entu na mabaluy bun sa itundug. Ugaid na u ngin i katagu sa ginawa nu, na ya den di mabaluy a itundug a iganan antu. Ka apia magaga mamasa na di mapipiga saguna. Ha? Uway, uway. Ugaid a ya importante na ya tanu bu sa maya nia da mapas su pegkakalilini enggu su pebpara sa ukit a kapegkaburun u midsakeb a pagari sa ukit a kajaranggu nia na datu nin tu a pasa kagina timpu nia saguna a COVID. Na sia tanu bu ba mibantag kagina aden antu na makin tu den kadawaya. Na maregen u ya den mawai sa rekitanu i salakaw antu, maestro. Na nia ba a bitiara, na umengka parademan ku su kadtalu nu manga lukes, na kena ba nia bandu sa bitiara ka babeg. Ha, maya ba. Babeg. Ya nin mana na da bandusi su antangan u pidtalu a kinambitiara sa maratabat. Na u saki bu i idsan, sa kena siran i midsa sa laki. Na di ku katawan u pakatimpawa sia kanu agama Islam. Amaika ya den bitiaran i ijabul kabul. Na ikaisa tig nin na magayun su dua kambala a waris. Aden mahar nin, aden wali nin, aden saksi nin, na gapakay den a ya nin mana na padungkun su pamikiran. Sa sia padungkun kanu pidtalu a pagungaya kanu dua taw. Kagina di ta kalilinian i aden antu. Na amaika napasad den su warna nu pidtalu a pamametaden, na tig u kibasa na mana takun belangkad sa mayat sia kanu walay ta amaika di ta pan. Maitu ba, Ustaz. Na entain i taw a kalilinian nin i mana pendalangkad sa mayat, na mendud tanu pan sa ya nin mana na tamandu tanu sa aden antu na maipus pan i Muharram. Uway, uway. Malangkad pan i puasa. Kagina ka maitu na ipendual ku sa rekanu ba nia ba ka amaika ya nin paras, ya aden umbusan u pamikiran u lukes tanu i ya nin mana na kagina su manga wata na puringan i bagayun bun. Na nadsagipa tanu sa matilak maliwanag i nadarabay nu manga lukes i ukit a kabagayun na ibaramara ku ba nia sa rekanu sa amaika mukit sa matilak maliwanag na u ya mapandameten su manga lukes, na entu ba i ya nin mana na sandengan tanu ka entu ba i embaragunan tu sia kanu pidtalu a kadakel-dakel. Alhamdulillah. Amay menem ka makaayun kanu. Uway, uway. Entu ba i condition. Ha. Bapa. Kaka. Ugaid na amay menem sia kanu pidtalu a kapakaragian. Ha? Na ikaisa, na aden antu na di kadsinugatay. Na tig u embata sa wata, mama, pamakutan ku, ka pinadaya ku. Na palag kagkasiring ku i paras buntal u pidtalu a kagkakalilini ku kanu wata ku na di ta umbintu ba madaway. Ha? Uway. Ikaisa intu. Ya ikadua, ay ibaramara ku sa rekanu na pantag sa kagkakalilini sa ukit a kagkalilang na langun a namba na sinagadan tanu den. Na aden bu i nabantugan. Mauri muna na ya tanu bun pemburunan ru na ukit a kabangingkuyagen, na kena menem da tanu makapangingkuyagen sa endaw a sinemagad. Uway. Ha? Uway. Pantag menem sa kapegkakalilini na gunday binan u ilalakaw nu pidtalu a kadakel-dakel, ugaid amaika ya timun su pamikiran, na ya makambaraguna na su pamikiran saguna, na mapangitung, na pagitung ka gay, na ya tamu i pabparasen den. Allah. Ha? Alhamdulillah. Ha? Uway. Sa kami na ya paganay sia a kami a pamikiran, gasugat a ginawa. Na mana bun su dikena nia hadis. Gaid tig iyan ang lumakad nang mabilis na amaingka matenek na madalem. Ya nin bu intu mana, brad, na banduan tanu bu man sa upama ka mapakay babalumanan tanu. Kagina ya nami antu gasugat a ginawa. Nia su aki a. Asal ka ilingiung a pedreguy na di kabusa. Ugaid na pakadsukur kami, Sa nambitiala den antu i upama ilingi nu kapedtalu i na pila ka kilometro i bagapasen nami. Sa ya nami, ngintu, bagapasen nilan? Ngintu ka. Uway, bagapasen, no. Di ka samaya kababayan. Di ka samaya pia sa balo ka nangabu-kabuta ku, tutu malimbang ka. Bali den na, ya antu man natagu, mana-mana sa maitu. Na su buntal i gana nasabutan man i endaw den i pinakamapia. Na entu den ba. Ugaid a endaw i taman magagawa. Tig a ali ku nia tig nin, ilingi man su Igana apia katulud bu man. Uway. Na pupus den i kapia nin intu. Kagina siya. Kagina igan ba nan mambu ka amaika di nengka magaga. Danggit lu sa kanu kadsasaw sa man katamanan, na kanugun nin. Bali, nasabutan den intu sa kadtalu nin antu. Ya nin mana tig nin Muharram, New Year. Kanu samaya sekanin manga mataw, kanu Muharram ba nan. Ulian pan nu Hajj. Ulian Hajj sa July. Na kanu ku baka, samaya malendu intu kapeprepare. Aku bu. Entu a bitiara. Na lu ku bu intu inidual. So ya tig ku mapagitung embata kanu wata i piapianan ku. Atawa ka barasan ku, ka bamakutan ku, ka palag kena jagipa ku run, i kapagungaya ku run. Na menggay aku sa ulan-ulan na tig ku, apia lu pan ba na madalapa ka. Uway, uway, uway. Ugaid na amaika ya nin paras, ya nu inidulun na inipadjagipa nami sa lekanu, ya nin mana na su da kanu pan makauma, na inipailay nami den sa lekanu, ya nin mana na su kinailay nami sa masilak, maliwanag enggu masla sa ginawa. Na entu ba i inidsamada mi antu sa di kanu pangandam ka pagari kami nu man. Alhamdulillah. Uway. Sa apia nin ka aden i aden antu na mukit sa kanu pidtalu a maya makapagudar sa tamuk na di tanu san tampal sa magudar sa tamuk. Uway, uway, uway. Ka ya tamu i sia tanu ibagungaya sa manga wata tanu. Pantag menem kanu kapegkakalini na minukit tu den san. Nia ba i ibangeni ku kanu manga suled ku manga wata. Maitu, maitu. Ugaid na entu ba pedtalun ku antu. Na amaika mauma su timpu ka isagan nu i kabparaparas nu, nia masla na aden pun tanggan nu a pamikiran sa ukit a kapakaragian. Na di man balawag sa ginawa i apia nin ka aden i su manga wata. Na napasad i kinapagayun nin kanu manga lukes na amaika papabarasan na kena endu tanu man makabuli ka ingaranan pan sa kalila. Maitu. Uway, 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 uway. Alhamdulillah. Na. Ampun bu. Pedsusunan ku kagina nakauma. Uway, nakabetad lun na 25,000. Su menem su 5,000 a ganap nin na tig iran siapan kanu ukit u kagkaila. U menem tig iran u ya nin kaparu. I saguna bun antu. Uway. Na rami-gami tig nin intu. Na da den bagisagan du. Na su igan sa maitu antu na iniliu niran sa ya nin mana magigan siran, mamasa siran sa igan. Sa entu den i kalenian nu manga wata a magaga niran. Ya nin mana tig ku, na kinambitiara sa nia maratabat na babeg sa maya nin. Da bandu sin sa gemanat kanu pangkatan, su wata na tamuk 30,000, nakaliu su igan, nakaliu su kaparasan, amaika paras tanu pan. Ha? Uway. Enggu su timuan nu taw. Ugaid na nia ba i kapendedelengi ku antu. Ka amaika ya nin paras tig ku i matimu su pamikiran u pedsandengen tanu a lukes tanu. Ha? Sa ya nin mana na su pamikiran saguna ka pandemeten den mori muna na penggulan bun. Na lu kami ba tig ku pedtagamayun a temampar sa manga wata kanu kadakel. Ka di nami kalenian i makabalawag kami sa kanu ungayan nu manga lukes ami. Na. Uway, uway, na nakasambayang mambu i mapulu nia. Almost midtakna den man samaya. Na ya katimu-timu tanu, na sa petu, sa nia umba tumunug a nia ulan-ulan sa March 20. Sa endu den i kapia nin a magaga. March 20. Sia sa Sardonyx. February 23 saguna. Mga 27 days. Dalem kantu, na kagina di ku mun mambu kimbitiala i manga wata ba nia. Na aden antu na makadsabutai bu, masu ya ku kailay sa 20 antu, mana su Babet. Insya Allah. Fix, ya nin mana ini-fix. Di ku taw, naka-booking sa maya. Ya salakaw sia, na amayka mukit bu salkanu, na sa maitu booking na sa maitu su reception, insya Allah. Na umukit bu, total, manga wata ba nia, na katawan i siran nia. Na aden antu na batian tanu sa kawing. Sa? Amayka mukit. Sa? Saguna. Saguna. Ya nin mana reception bu intu. Uway. Di kanu mangandam. Insya Allah. Maya aden antu a kabatian sa kawing a di manga wata ba nia di kagapus. Uway, uway, maitu ba, maitu ba. Maitu tanu ba. Kawing intu saguna. Allahu Akbar. Ilay ka ba? Nia ba i mana na bitiara ku. Uway. Nia ba, nia ba. Mana reception antu, apia sa kumpa saguna. Nia ba sa si Sir mana. Nia ba i mana na pedtalun ku antu, gandalangan ku. Ka u makapagayam sia. Na su pamikiran ta saguna-saguna ka maka-declare in, maka-pronounce in, ya nin mana na pendemeten den saguna. Alhamdulillah. Gunting. Gunting. Ha? Gunting, gunting. Kagina nia den su mahar langun nu narulan sa ijab kabul. Ha? Na abdas i wata ku antu. Ay, abdas ka. Pamili ka sa manga Madina nia pegkawing sa leka. Dua kataw sa maya, na dua siran. Abdas ka. Pagabdas ka. U di kanu menem gasukata saki. Uway, uway, gapakay a seka bu di kanu. Ya pidtaru a ijab na su papatarima, ya menem kabul na su patarima, su pangaruma. Uway, na saguna na insya Allah na patarimayan tanu den. Na pangenin tanu sa Allah Ta'ala na mapasad i nia. Iban, i-turn off ku man, turn den on. Sa pay ka cellphone. Siya nin tu. Siya, siya, siya. Saguna na nia sa maya su ijab. Basa Arab, di da manan tanu bu sa Maguindanao. Bismillah. Zawwajtuka. بنت إسحاق مؤكلا لي من الكتاب والسنة. نعم. Tig a qabiltu. Qabiltu. Nikahaha. Nikahaha. Linafsi. Linafsi. من الكتاب. من الكتاب. والسنة. والسنة. Na Germany ka. زوجتك. زوجتك. منيسة. منيسة. بنت إسحاق. بنت إسحاق. مؤكلا لي. مؤكلا لي. من الكتاب. من الكتاب. والسنة. والسنة. Na, قبلت. قبلت. نكاحها. نكاحها. لنفسي. لنفسي. من الكتاب. من الكتاب. والسنة. والسنة. Na basa na Maguindanao den, ha? Kinawing ku seka. Kinawing ku seka. Kani Munisa. Kani Munisa. A wata i Ishaq. A wata ni Ishaq. Inisarig raki. Inisarig raki. Sia ku seka kinawing. Sia ku seka kinawing. Kanu kitab Allah. Kanu kitab Allah. Endu su sunnatu Rasulullah. Endu su sunnatu Rasulullah. Na tig a tinarima ku. Tinarima ku. Kaluma ku. Kaluma ku. Sia kanu ginawa ku. Sia kanu ginawa ku. Si Munisa. Si Munisa. A wata ni Ishaq. A wata ni Ishaq. Sia ku sekanin tinarima. Sia ku sekanin tinarima. Kanu kitab Allah. Kanu kitab Allah. Endu su sunnatu Rasulullah. Endu su sunnatu Rasulullah. Na alhamdulillah, ka napasad sa maitu, na ya nasama na khutbatun nikah, endu su dua, endu su manga paidu a panduan, na nia suled ku nia si Saad, a wata i Dilna, na sekanin den i maturun ka sa maya na napasad, alhamdulillah. Na, Ustad. Na, uway, uway, yawa den, yawa den, na. Yawa den, yawa. Apa? Matuta, makuliang aku pa menem. Makineg tanu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mapia benal i tinggula tanu nia saguna, entain nganin sa lekitanu i bibipinan nin i niyat nin sa kanu kinatarabuk tanu sia. Na insya Allah subhanahu wa ta'ala, pembalasan tanu nu Allah subhanahu wa ta'ala. Sa nia nin ukit na inukitan tanu su talitiban u agama tanu, agama Islam. Sa tayu manem na na-preserve tanu manem su adat tanu, adat betad tanu. Asal manem a da manem dili ka-contradiction nin sa kanu Kitabullahu Ta'ala enggu su sunnatu Rasulullah. Nia nin mana dua timan i nanggula tanu sia kanu uyag tanu su adat tanu, ha? Nia pan mawali na inapas tanu pan, endaw i taman a magaga na makatalitay su nia penggulan tanu sa kanu agama tanu, agama Islam. Na nasisita benal, sia iganat pan sa kapendudjuan na present den su agama Islam sa kanu langun-langun nu penggulan, kagina mawali muna, na u dikena tabangan nengka makaaden sa problema, na nia bun nengka baliungan na su agama Islam ka amay endaw si ustad, endaw si Kamal, gemugud sia sa kanu inganan nu agama Islam. Na anan tu nia tanu abungan a manggula, na da su agama Islam sa kanu kinapamaludi sa kanu dua antu, na ugaid amengka nakaumpak sa aden i problema, na nan pan sa natun su agama Islam. Na nia ba i kapia nin i nia pinggula tanu a nia, na kinandudjua pan na agama Islam, na malagui sekanin sa kanu kadtindeg nin a agama Islam, na amengka dikena bangan nengka aden a problema, na nan bu manem su agama Islam. Ka nia na tuan tu nasisita benal, pembasan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu nia. Na nia ku benal intu i pinggula antu, a nia nin mana na da den nia da enggi sa distance a malendu su pagaletan u nia, kinadjanggu nia tanu a nia enggu su reception kagina anan tu na dikena kapembalaya i ganggula tanu ka kapembalaya. Uway, na makambalaya. Na aden kapandu tu malimban su manga wata tanu na abungan tanu den i makagit tanu manga lukes malimban. Na bali nia ba i kapia nin sa maya. Na insha Allah Subhanahu wa Ta'ala na halal den sekanin si kaluma nin, na halal bun si sekanin kani kaluma nin. Sa mana su kinahalal sa kakan enggu su kainem, nia bu tinabian na aden manga timpu, enggu aden manga lugal a di mapakay a enggulan su endaw i magkasugat u ginawa ta. Bali nia ba sa maya i kapia na nia i pinggula tanu nia. Nia nin pinakamagkapia nia ba sa sia nin nakaudus sekanin sa kanu bitikan u agama Islam. Na nakatampung su dua kataw a manga taw a manga Muslim. Nia kaandangan nu babay na panuntunen nin i panun i kani kalini nu Allahu Ta'ala salkanin. Na su mama manu panuntunen nin i kalini nu Allahu Ta'ala salkanin. Bali, guna antu silan makatampung na nakaaden silan sa project, naka-partner silan. Su husband and wife, na partner sa isa a common goal. Nia ba antu common goal salkanilan dua na panun antu i kalini nu Allahu Ta'ala. Na amengka su dua kataw antu tiwalay ka entu ba i panunuatan na panun antu i kalini nu Allahu Ta'ala, na maaden malegen matun i problema. Example, di silan makanggula sa illegal, upama aden negosyo a malu maharam-haram, na medsipat a ngin nia, ngin i makatabang i nia bang maka-contribute nin sia sa kanu kalini nu Allahu Ta'ala salkita. Amengka da ka nia pamuli a di pungut Allahu Ta'ala. Di nan. Di, kuan nama, isantabi, isantabi nan sa di pa nan. Na ugaid amengka aden negosyo a kalinian nu Allahu Ta'ala i pinamakay nin, ay na nan ba i i-grab ta kagina nan su kalinian nu Allahu Ta'ala. Na nia tu antu nasisita benal. Su goal na maya pan ba na naka-set den sia sa kanu uman i isa. Makatarbiya silan sa manga wata a dikena nasukup i akal nin. Enduken? Kagina su wata na nia nin bun silan tuntu target na su endaw i natingalan nin kani ama nin si ina nin, a panun antu i kalini nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amengka di man matun sa su problema. Kena ku nia pedtalu i di da problema, ugaid na upama ka aden matun sia ba problema, under sa nia ba system a kapedtiwalay, na malemu a benal ka-resolve. Enduken? Kagina upama ka aden lu sakataw a nalimban sekanin sa kanu rights u kaped nin, na dawen sekanin u partner nin, na nia nin pedtapiken na authority, na authority nu Allahu Ta'ala. Tig nin sia ba, ay, sipati ka i penggulan nengka, ka di kalinian nu Allahu Ta'ala. Bali di ga-touch u ego, di ga-touch i ego nu other party, other side, enduken? Kagina dikena nin nia ibag-insist salkanin a right, ka nia nin in-insist a right u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i kapia, na sia ba nalibag sa agama Islam a nia i buntal a kapedtiwalay na taw. Na nia ba patadem ku inia sa kanu langu-langu nu sekitanu, mapakay a pakatidtu, mapakay a di, ugaid na insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, endaw i tawfik u Allahu Ta'ala makatidtu, na entu ba su pangenin ku kanu Allahu Ta'ala i makadalem sia sa kanu manga pamusungan tanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ya den sa maitu mauri sia, na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala sa nangalimud a nia, ya masla na su manga lukes tanu, manga datu tanu, na nalimud sia, na ya tanu den sia urianan, na su kandua sa Allah. Sukur-sukur tanu den langun tanu, babay mama, sa nakatalabuk sa nia, ka sa maya na pakauma sa March, insha Allah, na nia March 9, Na insha Allah su pakaragian tanu a lu den ba kasampurna su kapegkakalilini ka mamakadtatalabuka tanu den, insha Allah. Na ya masla sia na kinauma rekitanu a ragiab a nia. Ya tig u manga ulama, na entain i taw a mauma na ragiab na timbang, sabap kanu hadis u Rasulullah, na timbang a sinembangan na Ramadan. Na samaya na labi sa ulan saguna na Ramadan. Na nadsukur tanu sa Allah Ta'ala ka ya tig u manga ulama sa nia ba, na su ragiab na nia ba su kabamula sa langun a mapia. Su makauma manem su Sha'ban, na nia den ba su gay a kabagabunu kanu pamumulan. Ka ya nin maana na manadeka den, mapainem den su langun nu sa di pan mauma i Ramadan. Makauma manem su Ramadan, na nantu den ba su cosecha, kapragun. Tig a basa upama ka sia sa kapamula na maya rumagun den, nandu sumabet den. Na upama ka sia manem sa kapangisda, na maya saguna na maya naka-jackpot. Udi na tig u manga manguda saguna na nakajamba. Barasan tanu u Allah sa kanu nia kinalimud tanu ka namakadtatalabukan na ngatakaugid mambu i nia. Upama na sekami, kagina nia man na su mapia na apia ngin den na makatingguma sa mapia. Na sukur-sukur tanu su pamilia u nia ba, dua kambala nia na tanan, insha Allah, na manga mapia. Nandu sia tanu kanu lupa nu Allah Ta'ala a mapia, nandu pambarakatan nu Allah Ta'ala su dua a pinadtampung tanu samaya. Dua kambala magidsan i kababayan kamaman, na makagalimua siran insha Allah, nandua tanu sa paidu, upama ka aden man paidu a bitiaran, na urian a kandua na kapakay bun insha Allah. Na amin ya rabbal alamin. Amin. اللهم افتح لنا أبواب رزقك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب رزقك إنك أنت خير الرازقين. اللهم اجعل لهم أولادا صالحين محتسبين مخلصين. اللهم اجعل لهم أولادا صالحين محتسبين صالحين. اللهم ارزقهما رزقا حلالا من عندك يا رحمن الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Samaya na ya sunat na kapakay a ipedsampay. Uway, kapakay a su mama na isampay ru kanu babay, sia kanu benengi na pembatia nu su dua. Na entain di sumampay. Na open bun su kababayan, sa malapit. Sana ito. Alhamdulillah, masha Allah. With due respect, sir. Uway, uway. Alhamdulillah. Uway, uway. Na. Aku manguda. Manguda pan ini. Mga taga-Chingching. Sila muna kagi.